Dağhan, bakar mısın? Sıcak değil mi o? Tadına mı bakıyorsun pişmiş mi diye? Al bakalım. Çok erken tadım yapıyor. Hadi birazcık da tuz koy. Biraz da tuz koy buradan. Çok acıktan. Hadi tuz koy. Tuzu nasıl anneciğim? Koy bakalım hadi buradan koy. Tuz burada koy. Daha. No. Bu şekilde tuz koymak istemiyor. Şu an olayı yaşıyor. Hadi ocağa koy. Ocağa koy da pişsin anneciğim. Sonra babaya mama yedirelim. Hadi oğlum, kısık ateşte pişirelim onu biraz. Yes koy bakalım. Yes, açalım düğmesini. Düğmesini açalım. Aç. Düğmesini açalım. Ağzını aç. Evet. Bravo. Nasıl, güzel mi? Bak bakalım, tadına bak. Aa, çok güzel. Gerçekten. Hadi birazcık şimdi tabaklara koyalım. Koy bakalım. Koy bakalım. Evet. Evet. Kaşığın nerede? Kaşıkların nerede? Küçük büyük olan kaşık nerede? Büyük kayısı. Evet, orada mı acaba? Şurada mı acaba? Bir bak bakalım. Evet, onu ver. Babaya verelim onu. Koy. Evet, babası buyurun. Teşekkür ediyorum. Ben çok acıkmıştım. Çok güzel görünüyor. Acaba hangisinden başlasam? Nohutu tercih ediyorum. Evet. Pardon ama eliniz yanmıyor mu sizin? Sıcak değil mi? Soğuk mu? Aa, soğumuş. O yüzden Soğumuş mu? tutuyor. Kaşık hemen geliyorum. Al bakalım. Bana da doldurur musun? Bana da doldurur musun? Bana mama yok mu? Ama pişmemiş o. Pişmemiş. Efendim size afiyet olsun. Sanırım pişmemiş. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Ben aslında yemiştim. Hadi birazcık su koyalım. Karıştır. Ay, öyle yapma. Karıştır hadi. Su koydum. Su koy biraz. Su koy. Ekle. Yap. Evet. Karıştıralım. Evet, bugünkü yemeğimiz de bu kadar. Görüşmek üzere. Bye. Bize bay bay yapar mısın? Bye. Dağhan, bakar mısın? Biz gidiyoruz.